E situacion na Linear Park despues di 18 maart ta uno desagradabel. Unda cu bo para aki na Linear Park ta sushi so bo ta mira. Solamente phone boxnan, pero tambe restonan di diferente boternan di alcohol, sea kibra of henter, como tambe diferente boternan di plastic, blekinan laga atras. Ta un sushedad basta fastioso cu ora cu bo tin cu bay haci bo ehercicio despues, bo tin cu bay trompica den cantidad di sushi cu a wordo laga atras. E cantidad di sushi ta uno basta grandi. Awor, ken ta su deber pa haci limpi? Sea ta e clientenan tin cu tene tur cos limpi of ta gewoon hendenan cu ta bin bishita Linear Park anochi y ta laga e sushedad aki atras? Sin embargo, tin diferente bakinan di sushi, pero parce cu niun hende ta respeta esaki of hasta e bakinan di esnan cu ta opera un negoshi aki a bay full over di sushedad, cu tur e desperdicionan ta cuminsa plama riba e plaza. Normal, despues cu bo practica bo deporte, sea ta ciclismo of cana, bo tin e oportunidad di sinta na e baki matanan aki, pero mira tur e sushedad cu a ta riba locual ta e baki mata, como tambe cantidad di desperdicio laga atras. No ta un escena agradabel ni atractivo. E situacion na Linear Park mas pabou di Plaza Turismo ta uno mescos. Bo ta mira un cantidad di locual ta boternan di cerbes, di alcohol sterki, como tambe hasta un galon di diferente otro productonan di aceta. Mas pa zuid, yegando Neftali Henriquez, bo ta mira e cantidad di desperdicio cu ta laga atras cu biento sea a bin cune for otro caminda, pero tambe e usuarionan cu ta haci uso di Linear Park ta laga un situacion hopi desagradabel atras. Aki bo ta mira hasta pampers laga atras cu pupu, situacion basta fastioso cu ta presenta aki na Linear Park. E pa asina aki nos turista pasa riba e area aki sigur no ta algo nada agradabel ni pa turista ni pa local. Esnan cu ta practica deporte den e area aki, men bo mester tin hopi mas consenshi ora bo laga con nan asina aki atras. No ta mantencion manera cu nos isla mester retrata su mes. Ey tras bo ta mira locual ta e baki cu ta yen di sushi y cu tur e sushi awoki ta bezig ta waai over ariba e plaza. Situacion un biaha mas desagradabel cu ta presenta aki na Linear Park. Ki dia lo bin un solucion? Ya caba nos a ilustra e situacion similar dia di Betico, 18 maart, e day after, bo ta mira e sushedad laga atras. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Diego Sanchez Lugo pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.